Rau tam sim no na tso rau twm nyiaj na, twm me ntsis npiav haus thiab nyob rau hauv los txaus no na. Tus no yog tus nyuj phu xab aj na, nyuj ib hnub na, tus no na kuj tsis loj heev thiab tab sis nrau them mas na, tus nyuj no yog ib tug nyuj twm nyiaj ntau kawg kiag li, ib hnab nkaus na, twm nyiaj kij na. Twm ib hnab nkaus cov no tus nyiaj na, sawv ntxov tso xwb thiab. Nyiaj ntau kawg kiag li, ib mus hnab nyiaj ntau. Ib tug nkag ob tug no nkag ces kuv tso lus ces pab no los hauv. Tsuav ib sab taub rau no. Muab tsuav ib sab taub rau na. Tsuav ib sab taub. Tso nrau tus tom no na, tus tom no nyuj qhua na, tus tom no kuj txawj kawg kiag thiab, twb cov nyuj seem xwb thiab na. Tus no yog tus nyuj ib hnub na. Tus tod. Tus nyiaj ntau kawg nkaus li thiab na. Kav kawg nkaus li na. Tus no tso rau tus no na. Tus no kuj hais txawj kawg kiag na, tus nyuj no. Tau koj hais xam maj thuj nyuj tuaj nram tshav no ib pliag thuj pais tom ub. Tom ub tsheb nce puas dab pem. Npaj ntxov nrau na. Tus no nyuj phu xab nyuj ib hnub na. Tus me ntsis npias li thaj tsam 10 tawm lab. Tau ib tog xwb na. Ntshe nkawd pom hwv na, yog tus nyuj hwv ntawd mas, hwv nws yeej yuag, Ntxoov Kaim tus coj los ces lawv cab tawm tas lub neej ces twb yuag li. Kab mab kas na. Nej cov kab mab kas es tsis ntshai puab li ntag ho tau nyiaj na. Nyuj nyob qhov twg ces nkom qhov ntawd tsij ntua ko taw xwb na ho. Los nag ntxuav me ntsis xwb nkawd. Ntxuav me ntsis yau me ntsis. Tab tom 10 lab na, tso tus 30 lab thaij ntawd. Tso tus tod los? Tus tod tus hnub ib nrau mag ntsuab na los? Puas yog mas? Es tsis kam los? Nws tsis kam los? Leej twg tsis kam? Nws vam tsis kam. Es leej twg tsis kam mas? Tus no tus tab tom cab los tom no na. Tus no na, tus no ib nyuag nchav zog xwb tab sis tus tod tus nyuj them thiab tus nyuj nrau zoo. Thiab yim thiaj li tim siab tso nrau tus no na, ib tug nyuj uas nrau zoo kawg nkaus nyob rau lub sij hawm tam sim no thiab. Kub ti tshaj plaws li na, tus nyuj no tus nyuj nrau zoo tshaj plaws na. Cab nkag los hauv tshav no ntxuav ces npaj tso xwb na. Rov qab saib ib pliag zog seb nrov li cas na. Neeg kuj tuaj coob kawg nkaus li no. Peb xeem yeej tsis txaus. Ib xeem txawm ib pliag koj. Tus no na npaj ntxuav tam sim no na. Tus no kuj yog ib tug nyuj nplua zoo tshaj plaws nyob rau sij hawm tam sim no. Puv kawg nkaus li na. Tus nrad hais yuav tso rau leej twg tus nrad na? Muab 5 xees koj hlob, muab 5 xees koj. Lub no yog ntxuav ces ntxuav lawm na. Lawv tias yus ntxuav yus xwb lawv mam so kub xwb no. Tso tam sim no. Koj mus tuav tom kuv tus kwv tod, koj mus tuav tom kuv tus kwv tod, 2 lab no. Koj tuaj tus no koj tuaj tus twg? Nws twb tuaj tus no lawm, yog li no mas 1 lab los. Nws twb tuaj tus no ces koj tuaj tus tod. Nws tuaj tib tug tau mas tab sis koj them tus no yeej them. Tso twg tus thiab. Tso tus nyuj ib hnub thiab. Npaj ntxuav tso na. Tus no ntxuav zaws los no li na. Neej yeej muab phav no. Los no, no los tuaj na. Tus no xav nrau tiag tiag li, tus no. Ciaj ntev, xav nrau tiag tiag li os. Lej kub yog so kub. Nrau lawm. Npaj lawm, nrau tam sim no. Kub luv kawg kiag li os. So kub no na. Tus no kub ntev na, tus no kub ntev kub loj na. Tus no kub luv, kub luv xwb thiab tus nyuj no. Tus no ces xav nrau kawg nkaus na. Tso no nyuj ib hnub na, npaj siab tso tam sim no na ib tsoom phooj ywg sawv daws.